lam shagu hta myit nem ai hte lam shagu hta myit gyip nna, myit galu kaba ai hte ahkawng nga mu. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 2 rai nga ai. Na la lu sai chyum mungga gaw, nu wa hpunau ni yawng a wenyi asak hkrung lam hpe n-gun atsam nnan shajat ya nga u ga law. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Ndai Chyum daw kaw mahta nhtawm, myit gyip ai chyeju ngu ai ga baw hte wenyi n-gun kaw jawm la ga ngu nna ga saw mayu nngai re. Jinghpaw ga hta e, myit gyip ai ngu ai hte myit gyip ai ngu nna lachyum lahkawng chye lang ai hpe mu mada lu nga ai. Myit gyip ai ngu ai gaw, ga la, positive rai nna, myit gyip ai ngu gaw, ga yi, negative rai nga ai. Ndai myit gyip ai ngu ai ga si hpe Chyum laika buk ting hta 26 lang rawng ai hpe mu mada lu nga ai. Ndai 26 lang hte nan myit gyip ai ngu ai lachyum masa hpe ka lang ai mu lu ai hku re. Myit gyip ai ngu ai ga si lachyum hpe grau nna chye na loi hkra tsun ga nga yang, shagrit shanem ai, myit galu kaba ai, sumnung shingdi ai, gumrawng gumra re lam n nga ai sha, si mani ai hte asak hkrung ai lam rai nga ai re. Lam mi hku bai tsun ga nga yang, sumsing kashu kasha ni a wenyi shingni, kasi ningli ni rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu mung, Ehpesu hpung masha ni hpe tsun shadum dat ai hta, kaning re grup yin masa hpawng shingra maga de du mat wa ai rai tim, myit gyip ai, ngu ai wenyi mungga asi, Hkristan asak hkrung lam hta, kasi kaja maka kumla madun dan lu ai ni tai nga na lam, tsun ai rai lu ai re. Myit gyip ai hte asak hkrung hkawm sa ai ni hpe, Karai Kasang gaw laklai ai shaman chyeju jaw ai hpe mung, kaga Chyum daw ni hta naw mu mada lu ai hku re. Ga shadawn, 37 lang na Shakawn Kungdawn kaji 11 hta, myit gyip ai ni gaw lamu ga hpe madu lu na re nga ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 5 hta gaw, myit sumnung ai ni gaw mungkan ga hpe madu lu na re nga. Bai, Mahte laika daw kaba 11 kaji 29 hta Yesu gaw shi a myit gyip ai lam hpe sharin na mu, nga. Yesu gaw myit gyip ai ngu ai sakse kasi hpe wudang lam hta tatut shi madun dan nna anhte a matu si hkam ya majaw, dai ni anhte hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu saga ai rai nga ai. Dai hte maren, Shakawn Kungdawn sara wa mung, Karai Kasang a myit gyip ai chyeju hpe hkam la lu ai lam, 103 lang na Shakawn Kungdawn kaji 8 kaw na 10 hta tsun da nga ai. Yehowa Karai Kasang gaw matsan dum ai, sumnung ai, myit galu kaba nna, nachying n gaw n wai ai myit rawng ai majaw, anhte shinggyim masha ni shi a matsun maroi mungga hte nhtan shai ai hku asak hkrung nna, shi hpe gumlang ma timung, prat tup pawt daru ai lam n nga ai sha, anhte a shut shai ai lam ni a majaw, ari jaw na lam kaw na pyi gaw, mara raw dat kau ya let, hkye mawai la ding yang re, nga nna chyeju shakawn nga lu ai re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 34 hta jahpoi asawng ai ni gaw jahpoi asawng ai hkrum nna, myit gyip ai ni gaw chyeju lu la na re nga hte maren, anhte mung Karai a shaman chyeju hpring tsup wa lu u ga, myit gyip ai ngu ai sakse kasi madun dan lu ai sumsing kashu kasha ni tai hkra, asak hkrung hkawm sa nga ga ngu nna, ndai mungga hte n-gun woi la ai lam rai sai law. Chyum ga langai mi hpe hti let hpungdim mayu nngai re. 1 Petru daw kaba 5 kaji 5, dai hte maren brang ram ni e, salang ni a npu e ataw nga mu. Dai hta n-ga, nanhte nlang shada da daw nga myit ga, myit gyip ngu ai hpajet hpe kyit nga mu. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw gumrawng ai ni hpe shadang da timung, myit gyip ai ni hpe chyeju jaw mu ai law. Chyeju kaba sai, na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Nang gaw tut rin ai Karai wa, nye a prat hpe chye na ya ai matu, na lata hte ngai hpe magaw, dai dingman lam hta ngai hpe lagawn wa, ngai nang hpe kau